Näk ɛ näk ja̱a̱ŋ ɛ kɔn rɛy wec Nuääri kiɛ ro̱l Nuääri ɛ näk mi bec bec. Mɛn lät Kiir Mayardit ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ becɛ ɛlɔ̱ŋ kɛn Nuääri in kɔn tin cuŋ kɛn kɛɛl. Nuääri tin thilɛ mi lar kɛnɛ. Kiir Mayardit näkdɛ kɛ kɔn. Ja̱a̱ŋ waŋ kɛn gaat kɔn. Bä kɛn kɔn kɛ buɔmni kɛnɛ kɛmikɔli kɛ ciöt SPLM party. Nɛ kɛn kɔn kɛ ciöt SPLM party. Jɛ kɛn gunshipni, antinopni, riɛth nhiali, te te rɛydiɛn kɛ kɛmikɔli kɛ ɣöö ba kɔn buɔ̱m ba kɔn näk. Kiir Mayardit puɔ̱nydɛ mi lätdɛ. Näkɛ ni kɔn, ɛ näkɛ näkɛ kɔn. Nɛmɛ ɛ bath yieen ɛ Nuääri. Ɣöö ba yic Nuääri ba kɛ bath. Nɛmɛ ɛ bath do̱r Nuääri. Ɣöö ba do̱r Nuääri ba jɛ yiëk bath. Nɛmɛ la̱tkɛ jɛ kɛ ɣöö ba ciöt Nuääri ba jɛ cuɔth raar rɛy wec kä South Sudan. Ba ciöt Nuääri ba yiëk kɛ̈k raar rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö kɔn ca kɔn label ɛn ɣöö kɛ kɔn i̱ ti jiäk. Kɔn cualkɛ kɔn i̱ ti jiäk, ɛn i̱ tin kɔn tin la ciöör. Ni tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Kiir Mayardit ɛ ca wɛŋkiɛn ca kɛ niɛn kɛnɛ lo̱ckiɛn. Ni ti ca lo̱ckiɛn ca kɛ ka̱m yio̱w kɛnɛ da̱r. Ni tin ca thuɔ̱k ca jɛ päl kɛ ɣöö dee raan dee a jɛ lar ɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kiɛ bɛ lar ɛn ɣöö nɛmɛ guayɛ. Ni ti kuec kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee raan dee rɔ kɛ jɛ. Ni lo̱ ɣöö ci yio̱w cɛ lo̱ckiɛn cɛ kɛ naŋ. Ni ti tiɛ kɛn itin kɔn tin yuɔ̱ɔ̱th kɛ Kiir Mayardit. A jɛn duɔ̱ɔ̱pdan nak kɛ kɔn kɔn bärɛ. Kiir Mayardit bath ni tieydan. Ram mi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ny ŋuani kɛ jɛ. Gua̱n tɛɛr an jɛn ɛ tëë kɛ kɔn kɛɛl. Näkɛ kɔn kɛ wɛr kɛnɛ cäŋ kä ŋotdɛ duul kɛnɛ took. La lɛt i̱ ciɛ thil mi jiäk mi ca la̱t ɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ. Mëëdan mëë ciɛ kɔn näk kä Nasir. Ɛŋu mi ca la̱t? Ca nɛy cuk 21 ca kɛ waŋ kɛ chemical cual kɛ incendiary chemical. Cluster bomb. Ma jiɛthɛ mi ca rialikä ɛ kumɛ Uganda kɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit. Dee yɛn guic ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ti kɔn kɛ mal kɛ kɛ. Ci ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn nyɔk kɛ mi cɛp kɛnɛ nyɔk nɛ kɛn kɔn rɛy wec kɔn Fangak. Ci kɔn nɛk nɛ bärɔw kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱nɛ ti ŋuan. Ɛn pekɛ ci ja̱a̱ŋ ɛ bath mi kuɛn kɔn kɛ kɛn kɔn cop kä ki̱n. Nɛmɛ derɛ la listen kä kɔn kiɛ derɛ la ŋi̱i̱c kä kɔn ɛn ɣöö gaat Nuɛɛri kɔn wä kɔn ɛ. Nɛy ti ti̱i̱t ɛ bath kɛ do̱ran, bath kɛ tieydan, go̱rkɛ jɛn cuɔth kɛ kɔn raar wä kɔn ni. Yɛn nɛy ti kɔn ɛ cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit wä yɛn ɛ. Yɛn cia plan ɛn la̱t kɛ ja̱a̱ŋ cia jɛn ɛn. Kɛn yɛn ɛ kɔn ɛn kui̱ yɛn mɛndan ɛ kua plan ɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ kuk lɛ la nɛy ti cuɔp kɛ di̱n tämɛ kä kɛ. Nɛy ti kɔn tin tekɛ power kä kɛ. Tin yɛn kɛɛl kɛ kɛ. Paul Nang ɛ ja̱a̱ŋ wala Nuɛɛr? Ɛ ja̱a̱ŋ. Wur cual kɛ Cuɔl Thɔn Balɔk ɛ ja̱a̱ŋ wala Nuɛɛr? Ɛ ja̱a̱ŋ. Kä ci kɛn kɛɛl kɛ Kiir Mayardit, Bol Mel ɛ ŋa? Ɛ ja̱a̱ŋ. Taban Deng Gai ɛn bitɛ ɛ Nuɛɛr pa̱ny, but thilɛ mi latdɛ. Ti kɔn kɛ kua̱r dit, but thilɛ mi lat kɛn. Why? Ŋu kɛn a la ɣän ba Nuɛɛr ba kɛ näk ɔ? Jakɛ nɔ bi Nuɛɛr bi thil ɣän nak Nuɛɛr ni ciaŋ kɛ chemical. Ɛŋu mi ka̱n jɔw in ka̱n mi liŋ ɔ? Diɛw jɛ can bath Nuɛɛr ci kɔn bath. Direction dan dee kɔn do̱r dee kɔn a nhiam ci kɔn bath. Kɛ ɣöö di a ci mi cual politic cɛ Nuɛɛr cɛ kɛ da̱a̱k. Nhɔk ni ɣöö ji̱n bi yio̱w bi jek kä raan, guur raan kɛ ɣöö bi yio̱w bi jek kä ci ɣöö ji̱n bi do̱r bi jɛ lät kɛ nɛmɛ jɛn dan bath kɔn. Duŋ mi Nuɛɛr la cuŋɛ kɛɛl bɛ lar ni ɣöö nɛmɛ ɛ duŋ Nuɛɛri. Dee raan car ni ɣöö ɛn cɛn dee mi gem kɛ dämaar mi la Nuɛɛr cɛ dee mi tuɔɔk. Ŋuɛn ɣöö gem ji̱n kɛ juɔ̱r kä ɣöö bi gem kɛ Nuɛɛr. A bi raan lotda teth i̱ kɛ ɣöö ca ni ti ca kɛ näk i̱ kɛ ɣöö kɛn i̱ guur kɛn ŋuŋu. Cɛ näk dan näk kɛ kɔn. SPLM party duŋ Kiir Mayardit duŋ ja̱a̱nɛ. Kɛn Nuɛɛr kɔn ɛ kɔk ɛ yio̱w. Näk kɛn ɛ kɔn. Näk kɛn kɔn kɛ ɣöö i̱ wa cuŋ kɔn kɛɛl kɛ Dak Riek Machar mi la Nuɛɛr. Ca kɔn näk lɔrä ba. Nakä kɔn i̱ wa bum wi̱i̱ kɔn ŋu mi guur yɛn Riek Machar kɛ jɛ. A wa yɛn Nuɛɛri guath ɛn rɔ̱dun kɔɔr. Kɛn i̱ ti kɔn in te kä Kiir Mayardit tin la politician Nuɛɛri kɛn i̱ dual kɛn i̱ thil luɔt thilɛ kɛ power thilɛ kɛ luaŋ. Of course thi̱n kɛn kɛ yio̱w, but ji̱ kɛn yio̱w kɛ duɔ̱ɔ̱p dan mi a Nuɛɛri kulɛ näk. Bikɛ na kulɛ kɔk te wä nyieny kɛ Nuɛɛri jɛn buɔ̱m dan tekɛ kɛ. Cu dee kɛ ku ben dee wec ba kɛ raan ku ben wee ni mɛ jɛn thar cieŋda. mi nhɔkɛ thi̱n ɛ i̱ dee kuany thi̱n a kuäär cɛ dee mi tuɔɔk nɔ kɛ kɛn ci kɛn duɔ̱ɔ̱p ci kɛn a bay. So ruec kɛn kɛ distance. Nɛmɛ kɛn mi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö bi politician bi ruec kɛ distance. Ram mi kui̱ny ni nɛɛkɛn ɣöö ti kɛɛdi. Ram mi kui̱ny man duɔ̱ɔ̱p daanɛ ti nɛɛkɛ kɛ jɛ la liŋ ni jɛ. Cäŋ a ben ci raan bi kuay lɛ kuany kɛ kui̱ ŋu kukɛ lɛ president diɛn ɣöö bi lar i̱ cuɔ̱ŋä kɛ do̱n wɛri gua̱a̱th ɛmɛ kä cak kui̱ny ni ta̱a̱ daanɛ cieŋ kɛn kɛ jɛ. La lo̱k ni ɣöö ca mɛn daanɛ lɛ di ca lo̱k kiɛ ca nɛn la mi jiääk bi raan bi go̱rɛ jɛ mi nɛy tɔ̱ bikɛ näk. So jɛn lat la lat kɛ ram mi jiääk mi gua̱n jiäkni. So yɛn Nuɛɛri go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɔn nɛn nyɔk. Dee kɔn ran nyɔk kɛ mi rial kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ci kɔn kɛ dee ala kɔ dee kɛ kɔn kɛ ciöt SPLM party kɛ SPLM IO, SPLM ɛn ɣöö bɛ tekɛ ŋu, bɛ tekɛ power. But nakä kɔn lɔrä baŋ ni dho̱r kɔn. Kua kɔn label ɛn ɣöö kɛ kɔn terrorist ni right now kä Juba. Ɛn Nuɛɛri mi anɛn wa Nuɛɛri thilɛ kɛ civilian, Nuɛɛri thilɛ kɛ civil. A wa Nuɛɛri all of them kɛ arms kɛ jiec cɛn bo̱r kɛn diaal kɛn kɛ mɛt. Jɛn wecdan ca kɔn label kɛ jɛ nɔmɔ very shameful lo̱ŋ kä kɛ ni kɔn la ja̱a̱ŋ. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl do̱ran a ca bath ca kɔn dee näk kɛ kui̱ SPLM IO, ca kɔn dee näk kɛ kui̱ SPLM. Kɔn dee ni cuɔ̱ŋ a lɛ wä cal kɔn Nuɛɛr. Ŋäc kɔn identity dan ɛn wä kɛ kɔn Nuɛɛrɛ. Ram mi kui̱c identity dɛ ram mɔ cɛ lɛ ŋuɔt la Nuɛɛr ram mɔ. Kɛ jiɛn kɔ ba cɔl Nuɛɛr ram mɔ ca juɔr. Ci mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tɛm kä Nuɛɛr diaal a ti̱i̱t ca against Nuɛɛr kɔn ɛn tin Nuɛɛr nakä. So nɛy tɔ̱ kɛ juɔr kä Nuɛɛrɛ. Go̱o̱r kɔn wä banɛ guic ɛ gɔaa. Gɔaa ni wä bi kɔn tekɛ mat kam kɔn kɛ wä bi kɔn kulɛ buɔ̱m.